Pamiarsa, gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kabupaten Bangli ring tanggal 10 Agustus né lintang medalang data anyar indik panglimbakan kasus COVID-19 sané maweweh tigang kasus. Data puniki nyihnayang pangwewehan antuk tigang kasus, menados akéhnyané kasus ring Kabupaten Bangli kantos 388 kasus. Saking tetiga kasus inucap adiri saking Désa Duasa Kintamani sané mayusa 40 warsa. Ipun terkonfirmasi positif santukan pinaka pasien dalam perawatan PDP ring RSU Buleleng. Kantos mangkin pasien inucap kantun karawat ring RSU Buleleng. Tiosan punika krama saking Désa Abuan Susut mawali keni panglalah COVID-19 antuk kalih diri sané kajantenang terkonfirmasi positif tatkala nureksain angga ka RSU Bangli santukan madué keluhan ring pinyungkanipun. Humas GTPP COVID-19 Bangli I Wayan Dirgayusa maosang, maka kalih pasien inucap kantun nglaksanayang karantina mandiri santukan rumasuk OTG, orang tanpa gejala. Tios maweweh kasus positif, Dirgayusa taler maosang, wénten pawewehan ring krama sané kénak inggih punika adiri pasien saking Désa Daup, Kintamani. Menados krama Bangli sané kajantenang kénak saking COVID-19, inggih punika 347 diri. Raris krama sané kantun karawat 39 diri. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.